Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki Qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en Ciudadano. Amasuwa mallulla majilla mataqllatanchikpa kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chaykaramchkanchik rimarininchik nisqan programallanchikwan kunan riki lunes último punchaw kunan punchaw riki septiembre killa ripukun wawqichallay panchallaqa mensaje vivo en directo riki wawqichallay panichallay rimari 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 ay qaya riki accidente wawqillaykuna accidente de auto riki kay Rumichaca lawpi kay Vinchos lawpi chaysi chaqay auto yari riki wawqillaykuna pallaykuna lliw tikrakurusqa riki tikrakurusqa kay sector Rumichaca 2 Diablo Libertadores nisqanpi ari kay Diablo Libertadores siempre accidente mana samanchu sapa killa aw sapa killa accidente empresaraq wichiykun hukninraq wichiykun autoraq así kay Diablo Libertadores wakiq tumpanku riki carreteraman pista riki laqlay laqlayña pistapas waqay sumaqllaña allicharunku allpachakunawan wakiq parte parte parchasqa imanchik kay chay allpachakunawan llinasqankutaqa paraykamun para perderachin chayna wawqillaykuna pallaykuna chayna kachkan Diablo Libertad huk punchaw chayna Diablo Libertadormanta masta riki rimarina kakullachkanqa chaynata riki aw kay Limapi Limapi yachasqanchik hina kachkan estado de emergencia pero mana llapan distrituchu riki aw sino akllaykunku kay distrito kay distrito kay distrito nispalla riki aw pero imataq pasakurun chay delincuencia chay mana allin ruray chay asesinato chay sicariato wawqillaykuna pallaykuna hasta San Isidroña chayarun kay protestakuna karqa hinaptin niqku riki aw limeñokunaqa chay andino runakuna chay aymara quechua runakunataqa chullallam valen pachak paykunapa runan nispa riki o sea ñuqanchiksi pachak kananchik y paykunaqa chullalla valen chay pachakpaq y kunankaqaya centro de Lima centro especial mana riki parque o palacio chay centro nichkanchik chay apukuna qullqisapakunapa kananpi chaypi empresario inmobiliario en San Isidro San Isidroqa riki ma suma sumaq cuidasqa aw chaypiqa mana suwanakuykuna imakunas facilaq kanchu pero chaqay chaypi karun chay sicariato wañurachinku wawqillaykuna pallaykuna mama Boluarte a ver chaq Limapi wañurun chay alli allin wasipi alli allin llaqtapi alli allin distritupi a ver tupaykachiya pachak andino quechua aymara yunka runakunawan a ver imatataq ruranqa a ver kaypi kay gobierno wawqillaykuna pallaykuna pero kunan yachasunchik imatas ruranqa chay gobierno asikuypaq wawqillaykuna pallaykuna asikuypaq el corazón de San Isidro nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna wañurachinku tayta Daniel Fernández Castillo Díaz paysi riki empresario inmobiliario payta riki wañurachinku kayna carronpi richkarqa riki wawqillaykuna kay calles de San Isidro carrochanpi richkarqa tinriki como karqa achkallaña carropi allillamanta ri chay congestión vehicular o tráfico ninkuta chay karqa hinatin kay primera cuadra de avenida Camino Real nisqanpi chaqaya chay sicariokuna asuykunku hinaspa carrollanpi baleaparunku wawqillaykuna pallaykuna achka kutitakama ñas tayta Castillota riki amenazasqakuña ay pagawayku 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 cuputa nispa wawqichallay panchallay chay extorsión chay karqaña paypaq pay mana pagayta munarqachu porque ya yo soy pues gente de clase. Yo valgo más que 100 quechuas, 100 aymaras. Ahí pues wawqillaykuna pallaykuna. Mana kaypiqa militarchu wañuchin ni nachu protestapichu, nada. Sino chay delincuencia, chay sicariato. Porque gobierno mana imatapas rurayta atichkanchu chay partita wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki nin kaypi warmichansi riki nin ari karqañam pay manchachi telefonontakama. Pay riki como empresario achka wasinkunapas kan, o sea, departamentos nisqan, achka hawapi lotenkunapas kan, chay lotenkunapi hatun edificiokuna. Chaynallataq pay estadowanpas llamkaqtaq rikaw. Ya ima proveedor ninku rikaw, chay proveedor karqa riki kay tema inmobiliario nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Chaynapi payta riki, ya, qamqa qullqisapam kanki, tienes que pagar cupo nispa riki mañarqaku wawqillaykuna pallaykuna, ¿no? Y chaywan, a ver, imataq kunan kanqa Limapi, a ver, imataq ruwanqa kay gobierno. Chay sicariato chayarunña al mismo corazón de Lima, San Isidro, La Molina, chaynataq Surco, Surquillo, chaykuna karqa intocable wawqillaykuna, intocable. Ni protesta chayanantas munaqkuchu, no, kaypiqa mana, waklaw protestami, waklaw, waklaw. Aw, protestami chay Plaza San Martín, Plaza San Martín wichqarun, no, protestamichu aka Plaza Manco Cápac, chay huklawkuna protestami chay La Victoria, otro sitio proteste. Chaynapi wakiq protestakunaq chayarqa waklawkuna, no, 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 aquí gente pituca, no, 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 vayan a protestar waklawman. Aquí nosotros valemos por 100, por 100 indios cholos nispa rimaqku. Chaqaya kastankuta wañurachin. Sicario. Extorsión, criminalidad mirakuchkan Limapi wawqillaykuna pallaykuna. Ña chisi rimanchikña kay partemanta, rimanchikña. Kay parokunamanta, oh, de que kay gobierno chayman hinalla leyta riki kay parokuna ruraqpaq aprobamuchkanku, oh, kay sicariatowan tupachispalla. Aprobaykunqa chay cuentollawan ya delincuencia kachkan kay terrorismo urbanota aprobarusunchik chaywanqa chaypis chinkanqa, pero no, mana chaynachu wawqillaykuna pallaykuna. Chaywanqa riki aprobaruspaq tiquykunqa llapa protestaqkunataña, o sea, llapa paro ruwaqkunata. Paro ruwaqkunatam sutinchan protestante nispa rikaw. Paro ruwaqkunata, huelga ruwaqkunata, ya qamkunaqa terrorismo urbanotam ruwachkankichik nispaña rikaw. Manaña ni kay Ayacuchopi ni maypipas protesta, paro chayta ruwayta atinqañachu runa, porque chayqa kanqa delito como terrorismo urbano. Según taqwichakusqankuman hina wawqillaykuna pallaykuna kay tayta empresario Daniel Fernández Castillo Díaz, policiakuna qallaykunña riki taqwichakuyta pi may kasqanman hina hapinankupaq. Vecinokuna nichkan riki, kanñachu haya ni kaypipas seguridad manam kanchu. Kaqay kay ñuqanchik ukukunapipas ña wañuchinakuy kachkanña, sicariatokuna kachkanña nispa vecinokunapas rimapakullachkanku riki wawqichalay panchalay. Mas rimari, mas rimari riki wawqillaykuna panichallaykuna. Ayriki chay cofre nisqanmanta, o sea chay mama Boluartepa carronmantaya. Kaypi cofreta rikuchkanchik, sumaq carro riki seguro seguro mana ni balapas yaykunan. Chay carro riki rinman karqa rikaw chay tayta Cerrón huqariq rikaw. Pero chayta llullakuspan ima nirqataq chay mama Boluarte carroyqa rirqa ñuqam riki rirqani chayta visitakuq puriq karqani comitivaymi rirqa nispa chaykunawan taparqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero vecinokuna chay Sarapampa nisqan lawpi vecinokuna ima nintaq? Manam kaypiqa chay punchawkunapiqa ima actividadpas karqachu. Ni wasi qispi, ni santo, ni matrimonio, nada, ni chayllapas kaptinchik ya chaymanchik hamura niswanpas, nada. ni reunión, ni primera piedra, segunda piedra, tercera, imapas mana karqachu, ima actividadpas. Tinqa mana imapas actividadmanqa imamanta hamunman karqa chay comitiva nispa nin rikaw. Ah, entonces ya kaqay kaypi llullanta riki hapichikuchkan rikaw. Maqtachata riki llullakunku kay kay willakuyta qipanchanankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno, pero paymantaqa nichkanma kay gobiernoqa chiqaptam riman, manam llullataqa rimanchu, llapa rimasqanqa puro chiqapllam nispataq publicamuchkanku. Pero kaqay kaypi huk llullan rikaw kikillanku declarakuchkanku rikaw. Chay nini riki mejor aman chaykunamanta rimanmanñachu, astawanmi kay llullanku riki haypasqa kachkan nispa rikaw. Chayqa vecinokunapas niykurunña. Manam kaypiqa ima actividadpas karqachu, nada. Ni últimoqa riki hasta cumpleañokunallapas kanmi rikaw. Ni chayllapas karqachu chay lugarpiqa. Mana. Imamantaq rinman karqa chay carro, chay cofre nisqan? Ah, tayta Cerrón huqariqmi riki rirqa. Chayta riki ayqichinanpaq, escapachinanpaq. Entonces tukuy kaykunawan astawanña riki qachachakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Astawanña qachachakuchkan. Mari mari kay programallanchikpi. Chayta riki rimachkanchik justamente kaqay qallaykuyllanpipas nichkanchik rika empresariota wañurachinku nispa kay napi kay San Isidropi. Hinaptinqa imataq ruranqa gobierno kay llumpay chay delincuencia, sicariato, asesinato, no van a hacer marcha por la paz. Chay kay, ahí está, esto es. Marcha por la paz. Chayta ministro interior qallayku, llapanchik ya lluqsisunchik marcha por la paz, señores delincuentes, hay que ser pacifistas. Ama asaltaychikchu, ama wanchiychik, ama sicariato kachunchu, todos marchemos por la paz. Qué bonita solución, wawqillaykuna pallaykuna, kay problemapaq. Ah, chaywansi allchakurunqa sicariato, chaywansi allchakurunqa kay delincuencia, chaywansi allchakurunqa, manaña cobro cobraykuna kanqañachu, todos vamos a buscar la paz, la paz, la paz. Ah, chayta qallarinqa wawqillaykuna pallaykuna, chayqa nichkaniki kay tayta ministro interior Juan José Santibáñez. Ah, en las manifestaciones participar el Ministerio Interior y la policía, paykunas chay marcha por la paz ruranqaku. Chaywan tukunqa delincuencia, con una marcha va a terminar la delincuencia. Wawqillaykuna pallaykuna. Qamkuna ima ninkichiktaq? Allinchu chay rurayninku? Chiqaptachu chay huk marchawan tukurunqa chay delincuencia, chay asesinato, chay sicariato? Ñuqamantaqa mana, ñuqa qamkunapas nichkankichik mana. Icha ka icha chayna chayna lluqsisqachu ya sicariokuna chay llapa delincuentes, ah, pobrecitos están pidiendo paz, chaynaqa paztaya qusunchik. Tachik paykunaqa asikunqaku riki qaqay qeqeta marcha por la paz, mientras nosotros vamos aprovechando suwachakuchkasunchik, mientras kay lawchanta wak lawchanta riki aw llapa chay limeñokunapata imantapas qichuchkasunchik, ah, hay que cobrar, hay que seguir cobrando cupos, que marcha por la paz. O sea, paykuna chay marcha por la paz wan tukurunqa kay delincuencia. Es lo más absurdo wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno ruran, ahí está famoso plan. Plan Boluartechu, plan Ministerio Interior, plan Santibáñezchu kan. Una marcha por la paz para que se acabe la delincuencia. Ah, eso es, eso es, chaymi chay tremendo plan. San Isidropi wañurachinku limeño masinkuta, pituco masinkuta, ya van a hacer una marcha por la paz para que se solucione. Amanchay wañuykuna, asaltokuna kananpaq. Tremenda solución. ¿Ah? Qamkuna imaninkichikta wawqillaykuna pallaykuna. Chaywanchu chiqaptapuni solución karunqa, imaynataq haykaynataq? Ciertotachu chay susigarunqa? Mejor acerokusunchikña wawqillaykuna pallaykuna, acerokusunchikña kay chistitachu ruranku, no sé, está bien pueden hacer marcha por la paz, quien sea. ¿Ah? Pero manami chayqa solucionchu wawqillaykuna pallaykuna kay delincuenciapaq. Icha allinmi ninkichu, ah, sí, chaywanqa solucionakurunqa. Una marchita se soluciona, todos vamos a estar contentos, felices, ya. Suwachakunapas ya manañam suwachakusaqkuñachu, vamos todos pacifistas. Ay, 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 wawqichallay, panchallay, este gobierno está cada vez peor, cada vez peor, mana chayllachu, mana chayllachu. Congresitakuna, congresistamanta rimachaykusunchik. Yachasqanchik hina riki kay Colegio de Abogados de Lima riki nin, congresistakunam huchayuq kaynaña delincuencia más mirakunanpaq nispa tumpayku. ¿Ah? Colegio de Abogados de Lima, chaytaqa ñawincharanchik kay programapi, kay pasaq programapi. Nirqaykichik. Pimantaq tumpasunchik? Boluartem tumpan periodistakunaman. No, periodistas tienen la culpa de todo lo que pasa en el Perú. Ah, chaypi ñuqa nichkarqani, o sea, kay ñuqa Tarcisios huchayuq kani, kay delincuencia kananpaq, sicariato kananpaq. Programa kasqanrayku. Periodista dice, tiene la culpa de los problemas. Ah, kay rimariyninchiksi problema. Mana qullqikuna distritunchikman, regionninchikman chayananpaq, chaynata nichkarqaykichik, aw? Porque chaynatam Boluarte nichkan, los periodistas tienen la culpa. La prensa tiene la culpa de los problemas del Perú. Hinaspa ninriki, aw? Sí, pues, tiene la culpa. Porque ñuqaqa nini chiqaptam, gobiernoypiqa chiqapllatam rimakuniku, llullataqa yachanikuchu rimayta, nisparaq qhipachaman qatipachaykachimun. Aw? Y pero imanintaq Colegio de Abogados de Lima? Ah, kay leytamiki chay del crimen organizado nisqantamiki paykuna chinkarachinku. Porque chay crimen organizadowanmi tumpachkarqaku paykunata riki, aw? Gobiernonta riki, gobierno nichkarqani kay este, claro, gobiernota y principal kay congresistata yaw, chay leyta aprobaykunku. Imaynanpi? Porque pitaq gobiernopi kachkan. Gobiernopi kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna kay fujimorismo riki, aw? Y kay fujimorismo ya nisqaypi hinapas kay Keiko riki líder y payta investigachkanku por crimen organizado, partido politicontapas riki, aw? Partido politiconpas chinkachun, es un crimen organizado nispa riki, aw? Igual lápiz de Cerrón, lapizchapas tumpas kachkan, ah, crimen organizado lapizpas nispaña riki, aw? Igualmanta riki entre izquierda, derecha denuncianakuchkanku, acusanakuchkanku mutuamente riki, aw? Aw, kay izquierdakuna riki, aw, este, acusachkan hukninta, hukninpas acusachkan hukninta igualmanta, pero chaypitaq juezkunapas llamkachkantaq riki, aw? Hinaspa ya, chay organizacionkunam como jefen riki crimen criminal, ah, es un delincuente, es un corrupto, entonces organizacionninpas corruptomiki chaynaqa chinkachun. Entonces chaynatamiki chay tesis fiscal chaypi sutin riki, aw? Chaynata tumpachkarqaku hinaptinmi, ah, tumpawachkanchik, mejor ya chay crimen organizadota chinkarachisunchik, amaña masta tumpuwananchikpaq, manaña partidunchikqa riki huchayuqña kanqa, santuy santuyña. Huchayuq kaspaqa kanqa riki chay líder, dirigente, chay o chay umalla o chay runallaña riki, manaña partido político, ya no hay crimen organizado ya. Y chayna riki wawqillaykuna paykuna, paykuna salvakunankupaq. Pero chaywanqa paykuna pitataq salvachkan, salvachkan chay delincuentekunata kay sicariato, chay secuestros, chay hinallataq kay principalmente cobrador de cupo, chay cupo extorsionadores, extorsionadores cobradores. Chaykunaqa chulla jefeyuqllamiki hinatin, claro, achkaya kanku riki, huk hatun jefeo, chay jefenkuta kasuspa riki, cobranku chay cupos nisqankunata. Paykunaqa cuadran cuadranchu chayna barrion barrionchu imayanchik kanpas paykunaqa riki dueñakuyku yaq kaymanta kaykamallam ñuqapañam kaymanta wakmanqa nisparaq ninakuspanku chaypi cobranku riki qullqita riki, de los bodegueros, bodeguerokunapata, tendayuqkunapata, llapa empresariokunapata, paykunaman pagaspallaña hasta taxitapas ruranki, imatapas ruranki, aw? Chaynami kachkan, chaymi chay crimen organizado, aw? Manami chulla runallachu chayta ruran, sino achka runamiki, ancha achka runapa ruraynintamiki sutinchan crimen organizado. Entonces, como kay congresistakuna chay crimen organizadota chinkaykachinku hinaptin, ñataq riki kay colegio de abogados niykuru, ah, son los congresistas huchayuq. Pero chaymanta imanintaq, imanintaq, porque incluso chay chay crimen organizadomanta rimaspaqa dice que tiene, excluye 59 tipos penales de los 91 que comprendía el código anterior, chayta chinkarachinku 59 delitos, chaynata chinkarachinku, wawqillaykuna pallaykuna. Kay Alejandro Muñante, kay leykuna aprobaq de Renovación Popular imanintaq? ¿Ah? Leytaqa kaqllam allichachaykusuwanchik. Alli leyqa allichanallam, tikrapayanallam, ñuqaykupa makillaykupi kachkan. Kunanchik kaynanpa kachkan mana funcionachu natinqa ñuqaykuqa kaqllam allichachaykuymanku. ¿Ah? Pero amataqya llumpaytaqa churawaykutaqchu, imanam niyankichikqa este congresistakunam huchayuq, manam chayqa chaynachu, eso es una narrativa ruin nin, narrativa ruin, ¿qué tal? ¿Ah? Paykuna manaña ni ima ninatapas munanñachu. Facilmiki, sichum paykuna uyarikuchkanku kayta, ah, sí, pues nos hemos equivocado, fácil. Ari, kaynanpata pinsaspama kaywanchik tukurun nispam niko, ah, vamos a volver a chay punta nakuna chay crimen organizado kaqlla naykusunchik chaynapi chay llapa sicariato chaykuna tukunanpaq. Fácil wawqillaykuna kachkan paykuna makinpi chay solución. Pero en vez de chay solucionankuta, ari, chay naswanmi, allichaswanmi leytaqa allichanallam. Pero amaya tumpawaykuchu, ñuqaykuchu huchayuq kaniku, nispa defendiku, mana tumpanata munanchu wawqillaykuna. Huchayuq kachkaspapas yachanku de que paykuna chay leykunata kikinku salvakunankupaq partido politiconku, jefenku, liderninku salvanankupaq chay leykunata aprobamunku. Pero chay leykunatañataq aprovechakuchkanku kay delincuentes, kay sicariatos, chay asesinos, chay extorsionadores, paykuna aprovechakuchkanku chay leytañataq favorninkupaq. Y paykuna astawan riki kusisqa llamkakuchkanku riki chay delito ruwakuypi riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayna pasakuchkan. Chay iskayninmanta kayna rurayninkumanta ña riki Ipsos ruraykamunña huk tuputa. Chay tuputa riki ñawinchasunchik. 5% de aprobación sapa pachakmanta pichqachalla allintan ruwachkan piraq chay pichqa runa allinmi niqkuna. Manachu cuentata qukun, huk lawpichu yachakullan, ichachum extranjero runa hinaspa ah, kay Perupiqa allin kakuchkanchik. Ah, chaychi chay 5% porque nichkan riki sapa pachakmantas pichqachalla allintam gobierno ruwachkanki, allintam congreso ruwachkanki nichkan. Nichkanraq riki, pichqachapas kachkanraq riki sapa pachakmanta. Pero sapa pachakmanta pichqa chay niyninqa riki pinqay wawqillaykuna pallaykuna, pinqaymiki. Kananqa riki siquiera 50, 40, 30 o 60% ya lo sumo riki, 10 cifras más, 10 cifras menos, hasta 60 incluso, huk hasta 50 kaptin hasta 40, 40, 60, maylawman kaylawman maylawman kaspapas. Pero kunanqa manaya chaynachu, wawqichallay panchallay. Ah, yachiki kay hasta Ipsos niykaramun chay tuputa ni hurquykamuspa, ah, 5% de aprobación kay gobierno wawqillay pallay, 5%. Paqway, paqway 5%. Y chaywan gobernawachkanchik. Paykunamantaqa nichkan el pueblo, ñuqaqa llaqtapa favorninpi, ñuqaqa manam llullakunichu, ñuqaqa chiqapta rimani, nosotros somos los máximos, ñuqaykuqa llamkachkaniku, pero o sea, llamkaytaqa llamkachkankuchiki, pero favorllankupaqmiki, manamiki llaqtapa favorninpaqchu. Paykuna llaqtapa favorninpaq llamkachaykunmanku, leykunata riki aprobaykamun llaqtapa favorninpaq, imachakunatapas ruraykamunmanku, presupuestokunatapas mandaykamun. Llaqtaqa agradecido kakunmanku riki wawqillaykuna pallaykuna, ahí está este gobierno apoyawachkanchik chaqaya. Chaqaya suficiente presupuestota quwachkanchik distritonchikkunamanpas, así que señores alcaldes, yanqataqa kunan esoqa cumple tu promesa, chay esoqa cumplikun promesanta riki. Kunanqa ni chaypas kanchu. Como promesatapas cumpliyta atichkankuchu maynataña munaspapas, mana qullqi kanchu riki wawqillaykuna pallaykuna. No hay plata, pues no hay plata, no hay qullqi. Imawanma paykuna munaspapas cumplinqaku. Chaymi riki wawqillaykuna pallaykuna kay asunto. 5%. Bien, wawqichallaykuna pallaykuna ya 10 de la noche, a media horita de programación. Pero kay hukninmantañataq rimachaykusunchik, kay kachkanraqchus huk, iskaycharaqchu kachkan, imataq kay? Ah, ya, ya, ya. Kaychataraq rimachaykusunchik. Chay iskaycharaq kachkan kay y huk. Kunan punchaw riki wawqillaykuna pallaykuna kay entre ima callim kasqa. ¿Qué cuadras estaba esto? Kay centro histórico de Ayacucho nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Centro histórico de Ayacucho chaypi chay pirqa wichikuykun chay punta wasi chay colonial wasi. Yachasqanchik hina wawqichallay panchallay chay punta wasikunataqa manam tupanmankuchu. Manam tupanmankuchu pipas maypas faciltaqa. O sea, tuñirachispa, wa kay laqla wasiña qunqayta wichiykamunmanpas. Qunqayta imas pasa, mejor mejor cambiarusunchik hukwanña. Manam chay rurayta atinmankuchu, porque es centro histórico. Kay centro históricowanqa pim pim pipa nanachikunanmi? Porque Limapipas maypipas chay punta colonial tiempopi wasi ruwasqankuqa wichirikuchkanmi rika, porque imaynanpi mana mantenimientota qunkuchu riki, mantenimiento hurquypa riki qullqipaqtaq rikaw. Y kay llapa punta wasikuna, centros arqueológicos coloniales chaykuna piman pertenecen? Ministerio de Cultura. Culturaman pertenecen wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, paykuna imanintaq? Manam chay punta wasikunataqa ni chulla rumichallantapas tukpaykuwaqchu. Manam. Tupaykunki ya chayqa delitoñam. Manataqmi ni allpantapas tukuparuwaqchu, chaypas delitoñam. Ya tiene que chay nariki, a ver, kayta naykusunchik. Entonces, chaynapi kay punta wasikuna hinalla rikaw, a vecesqa como manaña chaypi yachankuñachu o mana mantenimientota qunkuñachu, dejasqa hinan chay wasikuna hinaptinqa kay sasachakuykuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Ima sasachakuy? Wichiykun ya pirqa wawqichallay panchallay. Mejor, a ver, vamos a poner un poco del video. Manachus, manachus munakullanchu. Ahora sí creo, ahí está. Un poquito para aquí, un poquito para allá. Ahí está. Entonces, kaypi wawqillaykuna pallaykuna chay videota qhawariychik. Waqay wichikuykun rika, kay sutilla qusnirikamuchkan. Prun nispachu wichikaykamura, waqay waqtan wichikaykamusqa. Está por Avenida Cusco o Jirón Cusco, creo, mana Avenida Cuscochu, Avenida Cusco también. Jirón Cusco wawqillaykuna pallaykuna. Y Jirón Cusco tres máscaras ninchus chay chaypi chay chay cercapi. Waqay wawas wichikaykamusqa. Pero lo más grave wawqillaykuna pallaykuna imata pasakurun. Chaynin pa chay chaypi kaqta obrerota wañurachin llamkapakuqta wawqillaykuna pallaykuna. Huk wañukuy karun waqay asuykullanku. Aya waqay kay waklawqa riki ladrillochawan ruwasqañam kasqa. Entonces, ajay qawachkanku ladrillowan, si chaypitaq riki, según testigokunapa nisqanman hina, chaypi wañukuy karun riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. Incluso natam ruwasqa rikaw, musuq wasitam waqtachanpi ruwachkasqa fierrowan rikaw. Waqay fierrontapas kaylawan doblaramusqa. Tinchiki chaypi llamkaq pamparachikullan rikaw. A ver, uyariykusunchik kay un poco de audio, vamos a escuchar, a ver. Con la lapa, saca las piedras. Con la lapa, con la Maskachkanku, maskachkanku. Al parecer hay una persona atrapada, amigos. Entonces, lamentablemente esto ha colapsado. En estos breves casi 5 minutos atrás ha colapsado, amigos. ¿Hay alguien arriba? ¿No? Entonces, Construyen. estamos acá en la primera, en la esquina del Jirón La caída Cusco, está usted. ¿No? Entonces, amigos, esto es lo que viene sucediendo. Somos la plataforma Global Ayacucho aquí desde el Jirón Cusco, donde acaba de colapsar pues esta casa antigua, ¿no? Efectivamente es donde que, ¿no?, las rutas, ¿no?, hacen pues como una especie de paradero para bajar a sus pasajeros. En ese lugar vemos, Entonces, nosotros estábamos aquí en este lugar y acá, como vemos, el personal que trabaja en esta obra ya había puesto estos palos como una especie para proteger. Sin embargo, de un momento a otro, esto se ha venido todo abajo. El personal del SAMU ha llegado, sin embargo, nada han podido hacer. Ya el médico ha constatado y confirmado el fallecimiento de un obrero. Ha fallecido pues, porque el muro, mira, imagínate ese grueso. Vecinokuna kay lawmanta wak lawmanta hakaraykuchkanku, chayta SAMU nisqanpas chayaramun. Pero hurquyta hurqurullanku rikaw, sutillachik ñiti maypi sayasqanpas ñitirusqanpas karqa rikaw. Pero aknaña llasay allpaqa. Bueno, amigos, a los que recién se van conectando a esta transmisión, informarles pues que esta tarde se ha registrado un lamentable incidente o accidente en esta obra, ¿no? El muro de esta vivienda antigua colapsado y cobrado con la vida de un trabajador aún por identificar. Nosotros estamos aquí en la esquina del Jirón Cusco con Sol. Entonces, amigos, ya se va a aguardar la llegada del fiscal para proceder ya con lo que es el levantamiento del cadáver. Nada se puede hacer, un trabajador de obra ha quedado atrapado en esta construcción. De repente hay alguien ahí. No vemos que, bueno, efectivamente todo. Hay más personas por este lado. Por favor, vamos a pedir que ustedes compartan esta transmisión para llegar a más personas. Trabajador, obrero. Doctor, ¿qué fue? Ya, Una sí. persona sin signos vitales. Entonces, ya no podemos hacer nada. Aproximadamente Aparte que de es un escenario inseguro. ¿Aproximadamente de cuántos años, doctor? No le podría decir, tendrá unos 40 aproximadamente. Era un trabajador que estaba... Sí, sí, es un obrero. Es un obrero. No, son varios obreros, pero no han quedado sepultados como él. Bueno, ya acá estamos, ¿no? El médico del SAMU ha confirmado ya la muerte de un trabajador y de que este se encuentra aquí adentro, ¿no? Entonces se va a aguardar la presencia ya del fiscal para proceder con su levantamiento, con el levantamiento del cadáver. Lamentable, amigos, lo que ha sucedido a estas horas de la tarde, aquí en la esquina del Jirón Cusco con Sol, a tan solo a pocas cuadras de la Plaza Mayor de Ayacucho. En buena hora, pues, que esto ha sucedido cuando no pasaban rutas. Esto ha sucedido en cuestión de segundos, amigos. Nada, una cosa muy sorpresiva, ni que para que puedan ponerse a buen recaudo los trabajadores. Nosotros estábamos, hemos presenciado lo que ha sucedido y bueno, no ha colapsado. En menos de 5 segundos todo se vino abajo, no nada se pudo hacer en esos momentos. Luego de 10 minutos ya aproximadamente llegó el personal del SAMU y nada tampoco pudieron hacer porque solamente el médico ha confirmado la muerte de un trabajador de obra aquí. Bueno, amigos, somos la plataforma Global Ayacucho. Vamos a pedir que ustedes pues compartan esta transmisión para llegar a más personas y poder informar sobre este lamentable incidente que se ha registrado pues a estas horas de la tarde. No, como vemos, miren amigos, aquí en esta esquina es donde que, bueno, estudiantes, personas pues toman sus rutas, ¿no? Entonces ha sido en esta casa y bueno, lo que se habría provocado esto es lo que se está realizando en esta construcción de la vivienda ya de material noble. Acá como vemos hay fierros, incluso este fierro que había sido ya instalado ha colapsado, ¿no? Conjunto con la pared. Estamos pues amigos, Jirón Cusco con Callao, digo, con Jirón Sol. Eso es lo que estamos en estos momentos, amigos. Jirón Cusco con Sol, a 2 cuadras de la Plaza Mayor de Ayacucho, ha ocurrido un lamentable accidente que ha cobrado con la vida de un trabajador de obra. Sus compañeros han sobrevivido de milagro, amigos, de milagro han sobrevivido. No obstante, uno de ellos quedó atrapado. Nada se puede hacer y en estos momentos solamente se está aguardando la llegada del fiscal de turno para proceder con el levantamiento del cadáver. Como dicen, el cuerpo está enterrado aquí y no se puede hacer nada, amigos. Solo queda pues que vengan las instancias correspondientes para evaluar los daños y evaluar o confirmar si esta construcción contaba con autorización de defensa civil, ¿no? Porque como vemos, ya se estaba realizando internamente esta construcción. Aún no podemos dar el nombre del fallecido porque acaba de suceder este incidente. Solamente uno de sus compañeros salió y bueno, lo intentaron rescatar, pero no se pudo hacer nada, amigos. Este es un lamentable hecho que ha ocurrido hace poco, hace aproximadamente unos 15 a 20 minutos ha ocurrido esto. Amigos, aquí estamos en la esquina del Jirón Cusco con Sol. Ha colapsado, profe. Cualquier rato puede que haya venido, además. Ahora, el problema también es de que nada garantiza de que lo que resta de la infraestructura de esta vivienda también se venga abajo, ¿no? Porque vemos que esta es una construcción antigua, entonces no hay una seguridad adecuada ni para personas que puedan transitar por este lugar. Bueno, chaykamallaña wawqillaykuna pallaykuna chaykamallaña porque el SAMU acá ha llegado. Vamos a callar, suficiente. Entonces, kayna pasakurun kay Ayacucho llaqtapi wawqillaykuna pallaykuna kay centro lawpi Jirón Cusco chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna casi primera cuadra chayqa. Arí kay punta wasikuna nichkanku es un peligro sasachakuyman apakun nispa. ¿Ah? Incluso kaspichakunawan ña qimisqakuña chay kaspita hatun pirqakunaqa sintirunqa. Karniqmanta allin kullukunawan chakaykutin ichapas. Ya no ya. Bien, wawqichalay, panchalay, bien, chaynaqa riki kay parte ña riki qhawaykunchu llakiypaq riki wak carretillanpas imankunachkanpas. Llakiypaq kaykuna pasakun, waklamanqa ya ladrillowanñam cambiapurusqaku riki. Llakiypaq, a ver hasta dónde tenemos, ahí está policía, chayraq policía, rescate, ahí está, rescate. Wak hurquchkanku riki chay accidentasqata riki, ahí está, todo allpallaña, polvollaña, a ver. Vamos a escuchar su mensaje. Y parte tukuchaykunanchikpaq. Estaría oscilando la edad de este obrero. Aproximadamente 40 años. 40 años. ¿De qué infraestructura se trata? Es una infraestructura en construcción. Aparentemente estaban removiendo todavía los restos de la anterior construcción. Pero la que se derrumba es el muro antiguo, ¿verdad? Sí, es un muro, como podemos observar, un muro antiguo de una casona, ¿no? En estos momentos se encuentra en riesgo inminente, ya que vemos que está agrietada la pared que da hacia el Jirón Sol. Sí, actualmente justo esto de la esquina vamos a poner cintas de seguridad y vamos a coordinar con la Policía Nacional y con Serenazgo para que no puedan ingresar ningún ciudadano por el riesgo inminente que tenemos de caída de este frontis. Ahora, comandante, este tipo de casonas abundan en la ciudad, de aquí de Ayacucho, que ustedes quizás ya tienen una alerta de que personas están en esta situación. Sí, hay varios lugares que están en riesgo de colapso, sobre todo en la parte que da hacia abajo justamente de este cruce tenemos una casona antigua, ¿no? Se va a venir coordinando con lo que es el organismo de defensa civil para elaborar un plan de contingencia, ya que están en aumento estos colapsos. Es parte del centro histórico, ¿verdad? Sí, parte del centro histórico. Ahora con la lluvia que prácticamente nuestra ciudad va a presentar, en el centro histórico, aparte de las casonas, como tenemos el conocido el Chaparral, también tenemos lo que es el rectorado de la UNS. ¿Ustedes cómo van a orientar para que no se cobre vidas en estos lugares, ¿no? Sí, como les vuelvo a mencionar, se va a coordinar con el organismo de defensa civil para que se pueda hacer la evaluación de estas infraestructuras y evitar así, lamentablemente, la pérdida humana, ¿no? Bueno, amigos, esto ha sido pues las declaraciones del responsable de la compañía de bomberos de Ayacucho. Ya las autoridades Bien, han wawqillaykuna resguardado pallaykuna chaykama ñañawinchaykusunchik riki llakiypaq wawqillaykuna pallaykuna kay Huamangapi wañukuy karun riki kay pirqa ripurun hinaspa ñitirun riki chay waqtanpi llamkaqta wawqichallay panchay rescate chaytaq chayan pero tardearunña riki chaykama qipa ña riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq kay partita tukunanchikpaq está justicia al fin para Jaime Ayala, periodista Jaime Ayala Sulca, payriki chay sasachakuy tiempopi karqa periodista rikaw. Paytamiki wañurachirqa militarkuna, navalkuna riki Huantapi. Y pitaq chay wañuchiqnin kachkan tayta Alberto Rivero Valde Avellano. Ah, payta wawqillaykuna paykuna niykurunku 18 wataya uchku wasipi tiyakamuy nispa wawqillay panchallay. Chaynata niykurunku. Chay kunanja kay sentenciawan kachkan kusisqa. Nakuna riki ayllukuna, principalmente mama Rosa Pallqui. Chaqay sentencia kaykunña kunan justiciata tariykuni nispa. Poder Judicial niykurun riki tayta Alberto Rivero Valde Avellano qanmi riki chay ruraq kachkanki nispa. Y chay rurasqaykim hinaya kunan uchku wasipi tiyay nispa. Ima watapitaq chay wañuchinakuy karqa? Ima watapitaq wañuykachirqaku kay tayta Jaime Ayalata? Kay 1984 nisqanpi wawqichalay panchalay. 1984. Entonces, chayraq riki justiciata lograykullachkanku. Aunque 18 años hayka wataña, aunque cadena perpetuaña kaptinpas manaya riki chay qullqiqa nitaq kawsakuyninpas nitaq kikinpas manay kutimunqachu. Qullqi ima nichkanitaq porque payqa chay fechaqa llamkapakura, qullqita huñurqa rikaw, como cualquier trabajador. Wasinpaq, wasinpi kaqkuna mikunankupaq, chaymi chay qullqi. Kunan kay sentenciawan imatataq tarirunku ñuqamantaqa, bueno, quizás poco de alivio. Chaqay antes lograrullanchik nispa rikaw kusisqa kachkanku. Un poco de alivio. Más bien munaswan karqa rikaw, mama Rosa Pallqiqa siempre watukamuchkan Huantata. Huantapi riki siempre kay wañukuykunata qatipachkan. Pero kunanñataq riki kay uruchakunawan rikaw, uruchakunawan, uruchakunawan nichkanchik. Kunanñataq riki wawqillaykuna panikuna kay uruchakuna nichkaniña llapa militarta. Ay, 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 wawqichalay panchalay. Chay uruchakuna niykunchikña. Bien, entonces, kaqay riki wawqillay panillay justiciata tariykullanku, son 18 años. Algo es algo nichkanku riki wawqillay panchallay. Chay publicasqa kachkanña riki redeskunapi, en IDL, no sé imakunapichus publicaykurunkupas. Incluso kay sentencia karqa vía Zoom, wawqillaykuna panikuna, vía Zoom o vía Meet, karqa Google Meet. Chaynintakama wawqillaykuna panikuna pipas yaykuspa uyarikunapaq karqa riki kunan tarde chay sentenciasqanku hora. Ima horata apakura? Al lunes, kunan riki lunes 30 de septiembre, 3 a 5 de la tarde a través de MET chaynintakama karqa parlari. Pero yachasqanchik hina wawqichallay panichallay kay sentenciaqa ñuqamantaqa mana suficientechu, pero algo de alivio habrá. Ayllukuna imaynatay sintikuchkanku kay sentenciawan. Ahí está en Goblemet. Ahí está, bueno, ahí pasamos. Kay partita qhawaykullanchik. Bien. A ver, a ver, a ver, a ver. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, kaykamalla riki karqa programanchik, ya tardeyaykunña, son 10:30 de la noche. Paqarinña riki mas willakuykunata qhiparikuykuspa chaykamallachkasaq ripukullani, pasakullani.